Birta kelang rapet arat do-an aphan simi aphrangsi neli ahin pen kardom nangpachirilo, kardom. Non birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, non birta thepi lang pon isi nang. Ongdung Raki Hormu pen kachenangchek Mohammad Nawaz Khan aphan simi ningkan 12 an hem kangsam ketha ponji aphan District and Session Judge Karbi Anglong pen pangdak pon. Karbi Anglong pen Dima Hasao alongle ke angtan pen kevang company atum aphan ke longle pek longle pusi kangkis atum pen sodak pen pachini pon. Ibration Tokbi abang keso kachelangji aphan kerap kachohang. Phuloni Revenue Circle keparlo pon angkang VGR angkang along prapjin pen cherok tok asai deng ponpo pusi PGR VGR kachesong bom atum pen pachini pon. Non birta angton pen puthot lang pon isi nang. Kedamtang 2022 aningkan Phaiknu niphai 11 arni, arni kangsam porphai 4 ra minute 30 apor inut Mohammad Nawaz Khan abang Manipur asor abang ongdung Raki Hormu mate drugs pen Khatkati raikom sakiri deng chengnangcheklo. Laso aphuthak simi case register det pen ke court along simi kangkrung kangsai asai simi deng pon bomlo. Lapen pini Jangmi niphai 2 arni an abang ke District and Sessions Judge of Karbi Anglong pen simi Mohammad Nawaz Khan aphan simi ningkan 12 aphan hem kangsam ketha ponji aphan simi lamrai deng ponlo. Laso along simi tangka lakh 1 a-fine kachituji aphan simi pachini pon thulo. Lapen lakh 1 tangka jongsi chipi thekthedetlo putangte chiklo jon 6 an aphan simi puthot hem kangsam kebeng pon thuji aphan simi puthot pangdak pon thulo. আজি ইংৰাজী 2/4/2025 তাৰিখে কাৰ্বি আংলং জিলাৰ অতিৰিক্ত জিলা ও সত্ৰ ন্যায়াধীশ মহোদয়া শ্ৰীমতী গীতালী ৰাভাৰ আদালতে NDPS case number 10/23 আৰু খটখটি থানা কেছ নম্বৰ 96/22 গোচৰত সাক্ষীবাদীৰ অন্তত আছামী নৱাজ খানক 21C NDPS আইনৰ অধীনত সাক্ষীবাদীৰ উপযুক্ত প্ৰমাণ পাই দোষী সাব্যস্ত কৰি 12 বছৰ সশ্ৰম কাৰাদণ্ড আৰু লগতে 1 লাখ টকা জৰিমনা বিহে আৰু জৰিমনা অনাদায়ে অতিৰিক্ত 6 মাহৰ সাধাৰণ কাৰাদণ্ড ৰায় প্ৰদান কৰে। এই ক্ষেত্ৰত বিশেষকৈ জিলা আৰক্ষী অধীক্ষক শ্ৰী সঞ্জীৱ শইকীয়াৰ পদক্ষেপ প্ৰশংসনীয় আছিল। উক্ত গোচৰটো মই চৰকাৰী অধিবক্তা হিচাপে ৰিপ্ৰেজেণ্ট কৰিছিলোঁ। খটখটি থানাৰ পুলিচে 11/11/2022 তাৰিখে মাটিপুল এৰিয়াৰ তেওঁ ৱাকিং কৰি থকা সময়ত, গৈ থকা সময়ত তেওঁক ধৰে আৰু তেওঁৰ পিঠিত এটা বেগ আছিলে। সেই বেগটো যেতিয়া চাৰ্চ কৰে, সেই বেগৰ পৰা 55 numbers of soap case boxes recover কৰে আৰু সেই 55 soap case boxৰ পৰা আপোনাৰ হিৰইন জব্দ কৰে। হিৰইনটোৰ ৱেইট আছিলে 684.56 গ্ৰাম, যিটো কমাৰ্চিয়েল কোৱাণ্টিটি হয়। Karbi Anglong pen Dima Hasao atum alongle APDCL atum pen chenglok solar project, Sainik School lapen ke Mukesh Ambani company aphan simi compressed biogas thihek pen CBG atum aphan simi suri suri alongle kepiji pu along abang ke chedondun thekthe pusi kangkis atum pen sodak pen pachini pon. Aphan 18,000 bigha alongle pidetlo. Sainik School Karbi Ang atum chongdat ha phisar phusar akai pen hadak kedo. Chongdat chotiki bom alongle alongsi non abang ke Sainik School nangjilo. Halaso Sainik School kepaklang abang ke already 400 bigha pu sita hadak hajar sose bigha alongle dampo non. Lalo pulote haladak kachongdat hadak kedo barim arat atum konatlo kekatpo. Lalo lapen non adunthu Adani, Tata latum aphan ko-an alongle kepiji, konat alongle lo. Ilitum kedo barim akhei atum aphan ke tharle bom. Ha company puji puti aphan ke longle pibom. Laso aphuthak abang ke nelitum kangkis ahin pen, lake sodak pen pini pherangke amei pen pinrem ponlo, lasi kevang ilang apor labangso abang jongsi alanglitum chiuthai the pulote labangso kachesong abang nelitum ton ponpe chesong ponbompo. Lalo lasi ni. Karbi arat atum anke PGR VGR along kedo angtan pen kevang kebik kachesong atum ke tharlevek nangji pusi erset prungset pen nangchesong ponlo. Lapen Karbi Anglong alongle sitame angtan pen kevang atum aphan ke pilongle puta chesong pon thulo. Bonta Karbi Anglong Autonomous Council along kedo kethik keding atum abangke rat atum kachesong ase angtong abang arjulongledet asonsi chekrongsi Karbi arat atum kehang pon abang pachun chedetsi longle abangke company atum aphan kepiji aphansi sai klem pon thuronglo pusi Kangkis Karbi Anglong District Committee akonchunbang Bikrom Terang pen puthot pachini pon thu. Ahok lo, la PGR VGR labangso kachesong along nelitum support lapen nangchesong bom vangbomlo, laso kachesong aputhak abangke pining an abangke ningkan le-etlo. Ningkan le-etlo, labangso aputhak council asorsi abang pangrumlo, expert committee, expert committee seng-etlo alangtum. Halaso committee keseng along abangke ladak ex MLA do, ex MP do, ex CEM do, ex minister do, kadokave atum aphan pangrum-et pensi alanglitum isi a-committee seng-etlo. High power committee. High power committee jongsi alanglitum seng-etlo pulote laso kesengtang atum kopilo keklem, non ningkan isi pleng-etlo. Alanglitum kopisi klem, la rat along chethan dak oi. Matangte Tuliram along thong alanglitum konane apen dong kemenes dokok ma. Hala pu litsong pen kadokave atum penang ana korte atum nangchesong ko-an areng iso lo, ko-an lone alanglitum aphan kekhanglo. Ki-inso se un-e methang Karbi mati. Lasi alanglitum aphan lason vivedet nangji. Pulote kopisi laso a-committee keseng chotlo. Laso committee keseng atum along ke do, ex MP ta dolo, ex MLA ta dolo, ex minister ta dolo, alanglitum kopilo rat aphan la klardak pen jawab chipi nang, ako klem thekthelo, laso committee alanglitum keseng pen jongsi klem thekthelo pulote laso committee chipri non. Neli ke la-an avelo puji. Laso aputhak ke kadokave Karbi Anglong arat chini-iklo, nelitum asong det kalilo. La non longle kechojor aret ke lake next election ahut aphan laso atangka pensi khelai pu. Akhela kape kajat ta avelo. Athe latum ko-an ya nane a mission, pilo ki bole la non a kimi kimi latum project pi-o mati. Ha, Mission Basundhara along a ko-an ladak tangka tululo, hala arloso atum aphan, so-arlo atum aphan pilo kipupo, halaso atum dai tangho pipine ta ekdom kethap do, halahai atangka kechepaplengji aphan. Halahai atangka ke sorkar ka council along atangka si nangherek ponbom mati Assam atum. Dak council, Karbi Anglong Autonomous Council lapen Dima Hasao Council ke Himanta Biswa Sarma ATM lo dak ke. Lasi ladak ko-an ma atangka non ta Assam along le kali si ladak Karbi Anglong along le ko-an bigha, hajar hajar bigha kejor-i ke, laso atangka ke kele-ik hadak lo. Hala labang ke Karbi Anglong arat chini peme, seta ningje hai atum ningje hai, ningje hai atum ke bang dunbomlo, lahai lo. Keduk keboidet atum kecho move kejun move pen kesung ahemtun along jongsi komane abangphu bangphi abang kecho nangcholonglok le putangte, labangso ahemtun along pen kesung alam abangke chethan dam amatsi un-elo. Lasonsi lakha 25 Nilip MAC constituency keparlopon Upper Tarapung Dhorom Tokbi arong amekar Roben Tokbi lapen ke Morium Lekthepi atum asopo Ibrison Tokbi arta ningkan 12 abang keso cholonglok ajoksi akeng along semi keso nangcholong thuloklo. Labangso keso kepameji aphan pusi tebok trai along anmaki si chelang damlaplo. Lapen labangso keso chelang dam along semi alanglitum kachepangreng ason mung kedo-an semi chejor thailo. Bonsemi labangso keso kemeji aphan non anta angthek avedetlo. Lapen labangso keso kepameji aphan abangke tangka 560,000 an nangji pusi doctor atum pen pachini ponlo. Bonsemi alanglitum ke keduk thektik ajok pensi an e-om kechoji aphanta bang hem chongdadun chot. Lasi labangso keso kechelangji aphan alanglitum kesung dokoklo. Lasi labangso keso kechelangji aphansi Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang lapen ke local MAC Probitro Rongpi atum aphan nangravek tha pusi Roben Tokbi atum pen choningri pon. Lapen komane aning keme abangphu bangphi atum pen kecherap chetongdunji ning hangli putangte 9864213733 along humri iknon. Lasi neli nanglitum aphan kechopha pen, neli nanglitum along kepachinidun kangtung alamthe lahelo, athe dak neli hem oso, neli sopo lo, chinghon Ibrison Tokbi, neli sopo akleng labangso oso akengphu keso abimar cholongloklo, atheke labangso oso aphan nelitum si chelang-ulo, along along sitame ponlo, sitame nelitum chongda chetelu pen sitame chekhorot pen nelitum lang ponbomlo sitame un-edetlo, lasi doctor atum ahin pen nangpachinithu alamthe lapu henlo, atheke nangtum labangso oso aphan akengphu keso me nangji pulote nangtum tangka abang chiri nangpo, tangka abang penang bak khorot nangji. Pu alamlo, amatsi nelitum ta methang khi dat ave keduk ajoine pen nelitum ta chelang thekthe ong amatsi hem chebikoklo, score ta murok asonlo, alangliphan phoi si bidunlo, sitame hem chevandetlo. Lasi labangso oso aphan si kechelangji aphan nelitum ahin pen Karbi Anglong kecharipon, kethe keding manpeng kedo CEM, EM pen chenglok pen methang local MAC Pobitro Rongpi pen chenglok lapen council kechari, Team Karbi Anglong along kecharipon aman kedo sir Doctor Tuliram Ronghang alangliphan sitame nelitum ahin pen akerap chehanglo, labangso oso aphan si kechelangji aphan nangmathadun tha lapen nangrap cherap nangchetudun tha pusi nelitum chiningri parpiklo. Dak nanglitum arong amen abangke? Dak Dhoniram Tokbi arong. Neli nangliphan nang-arjuthulang, mane non nangli lak, non kedobom along sorkar si non ta kaike tame ene ke kacherapdun lapu ajat dolo ma? Oh, lasonlo. Oh, ante nangli la non ene kedobom sorkar along non dak local committee do, laso local committee atum along laso oso keso tera aputhak nangli pine kechohang choningri pi dolo ma? Oh, mane dolo. Doke. Na, dolo dei. Si. Laso oso ke ante ningkan an bak solo, keso ke, kesotang ke? Kesotang lake ningkan isi plengranglo jo. Si plengrang dei. School ke ko-anlo charli? School ke ne ke class 3 lo mi. Class 3. School konatsi padunlo? Lake ne sa dak, non abangke dak Tarapung ma school alongsi admission non ronglo, kedun kedun-e setame, ne ke dak Sarthe Rongpi LP school alongsi padun. Oh. Oh, ta non nanglitum laso kachiningri aputhak, nanglitum, pu nangli abangke chiningri nangli theklong la seta pu nangli hem asor pen kopilo kepuji ason do ma? Jongsi do pulote neli alangphan ta arjulo. To. Nangli pen kopine non laso oso kesodet aputhak nangli ke ne keso kemeji aphan si kechelangji aphan nangli kethe ding aphan nangli kachun, kepuji ason do ma nangli? Neli kepuji athe ke mane nangrap nangpo, lapen laso oso chepame thekthedetlo, netum tangka poisa kave kedo ajoine si na anta netum hem chepikok lasi. Laso kepamedetji aphan ke lapen atum si, lapen areng the atum sitame nangrap vek nangpo. Anta ne ahin pen ke ne. Oh. Oh, nangli abangke lapu alangli la non kesodet asarpi lo boy, alangli. Kalang. Karbi Anglong PGR VGR alongle along angtan pen kevang kebik achi-isu atum kethirthip atum aphan tharlevek nangji pusi Karbi arat atum semi erset prungset pen nangchesong ponlo. Bonsemi Karbi Anglong Autonomous Council atum pen semi eson pen eson alam pathe ponsi pini arni anta tharli pon thekthedetlo. Bonsemi tharli le tiki labangso kachesong amei dei pambet medetji pu pen ajok ponsi labangso kachesong bom atum pen semi phrekjam ahavar along semi nangchesong bom vangbomlo. Karbi Anglong long live! People's Struggle long live! Tribal unity long live! Tribal unity long live! Rat kachesong tangtang. Lasonsi Phuloni Revenue Circle keparlo pon VGR angkang along pen semi kebik achi-isu atum aphan hemrit nangchekimsi nangtirthiplo. Lasi KCC atum pen semi, lasi KCC atum aphan semi, lasi KCC atum pen semi aron ateng pen labangso aputhak kepatharlevekji aphan semi rat atum aphan kepachini pon-etji aphan semi prapjin pen Phuloni Revenue Circle keparlo pon angkang along semi armu chejeng ponsi cherok tok asai semi deng ponji pusi PGR VGR aputhak kachesong bom atum pen pachini pon. Labangso Karbi Anglong along, suluk sudak atum mo nangkejap ke lalo, bang akhei nangkedo-ithip ke elong ke, West Karbi Anglong along, Phelangpi along lo, lapen pini ladak, pu East Anand abangke ladak Uttar Borbil. Lake circle abangke Phuloni circle along lo. Ladak abangke pini nelitum kevang ke, nelitum kevang pang-e kali. Ladak anset apot nelitum abangke kaphere aning masi avedetlo. Apotsi nelitum ke kechohang kechoar-i ta kali. Council atum ning hangte nelitum aphan kaphere adovai nangpitha. Nelitum dojoipo. Nelitum ladak pini kevang, banghini kethom kevang nelitum la kali. Mane aparo abang vangrak, Karbi aphan nanglangrem ra, nang-arbudun rop rop det thapo ba. Athe nelitum labangso sentiment do. Labangso alongle phelang nelitum aphan athi-etpo nelitum ning kipung do. Lasi don atum, ilitum Karbi Anglong, Karbi arat atum aning isi pen kedo nangji akenangsot lo. Pini ladak labangso Uttar Borbil along, CM akehai atum kipu abangke ladak ke longle khali piklang. Apotsi long, pini ladak ke ke-e karche akamsi keklem verji pu, rat aphan kechak do. Seta pini nelitum atheklong abangke ladak pu-ik akhei. Bang akhei nangcherai abang ke ekeng pak dongvong nang adim ta avelo monit kachinglu. Lapusonsi pini lang dak pute Karbi Anglong konatlo kachedam athai dolang. Pini methang ladak ekeng pak nanglo chok. E-ok chikom rom ason. Methang methang Karbi akhei konatlo chehe, itum amahang kachetheklong ladak ho. Ante lahelo ma ilitum Karbi Anglong District Council atum Karbi Anglong kacheraikom nangji ajakong lo ma. Pini haladak non het jong, hadak hithi alongle atum labangso alam arju chingki chethanlo hadak kedo parok atum pen. Hatum pulo nangtum Karbi Anglong Karbi atum ko-an odhikar kedo netum ta la-an thakthaklo 100% lo. Komatlo jakong nangpi, council atumsi jakong nangpi pu. Ante don atum. Labangso aron abang ke ante komat atumlo jakong kipi ke. Komatlo bang akhei aphan kibi ke. Ilitum Autonomous Council. Ilitum proud me. MP ta Karbi ke ante. MLA ladak, Howraghat MLA ta ante Karbi ke ante. Phuloni along MAC ta ante Karbi ke ante. Council kachari ta Karbi ke ante. Itum arai che-odun-elo ma. Pini arat atum, Karbi Anglong solangdo arat atum aphan kachiningri ning aklong pen abang ke. Vangon, chesonglo nang. Aron pen chesonglo nang, aron pen chehanglo nang. Council atum, 1886 Assam Land and Revenue Regulation Act abang langon. Lapen Mikir Hills, jitu Land Regulation 1951-53, chelangnoi council atum. Ladak nanglitumsi labangso Assam Gazette, Assam Government Gazette si nanglitum pe-pass tanglo. Tapi pulo nangtum aron charkanarat. Aron chelang-ik tha council atum. Nanglitum alongsi labangso aron akitap anta nanglitum alongsi do-etlo. Pi apotlo netum labangso aron abangsi nangchehang. Laso aron pen abangsi nelitum Karbi Anglong, Karbi akhei, netum keludet arat apot. Netum ke angsong nangchedan thekthe lapen along kaprek a-Karbi Anglong ave pu alam abangsi nelitum labangso longle phelang abang ke bang akhei aphan pi nangne, aron ave along te pi, aron ave le putangte pi longle, lapen kepitang putang ta me cancel nangji pu alam abangsi pini nelitum Karbi Anglong arat aphan kapachini kangtung. Pini netum la kali, la-anchot kali. Nelitum arnisi bak nelitum muluk pangrumsi nelitum labangso Uttar Borbil along area jitu VGR area an nelitum labangso procession keng pen ingsamjin pen nelitum labangso longri longjon kodak ma boundary nelitum teroi. Lake rat aphan pachinilo pen council atum aphanta chiningrilo, council aphanta chinilo, nelitum nanglitum aphan nangkether kali de, council atum aphan nangkether kali. Nelitum ta kachini nangji, nelitum ta aron do, a-right do, a-right nelitum aphan nangpitu, abatai batai jitu nanglitum la administrative atum aphan jakong kepi pen, nelitum aphan labang nangpakham kheveri. Athe nelitum ta labangso awareness ke nelitum ta kepiji aron do pusi, nanglitum aphan pini ladak Uttar Borbil along pen nelitum arkarjap pen, nanglitum aphan nangpachini lapen nangtum aphan nangchiningri abang ke. Nelitum aphan ta nangpachiklem longon. Rat aphan nelitum aphan ta lamthe isi nangpachetongji aphan, lamthe isi ahokpet alam nelitum ta awareness kepiji aphan, nelitum aphan ta tovar nangtho nangji pu abangsi nelitum pini council, labangso council atum aphan, methang council atum aphan, EM, CM, MP, MLA atum aphan an, nelitum pini dak Uttar Borbil VGR alongle along arjaplun nelitum pini ladak a-spot along kevang, adim aklong pen kevangsi pini nelitum rat aphan kepachini abang ke. Lahelo. Pini abirta ke la-ansi kangton pon-iklo, si dumi thangmi kardom.